Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Levi Afriza, Prodi S13B dari Stika PPNI Jawa Barat. Di sini saya akan melakukan penyuluhan mengenai latihan nafas dalam dan batuk efektif untuk memenuhi tugas gawat darurat kritis 2. Assalamualaikum Ibu, perkenalkan saya Levi Afriza dari Stika PPNI Jawa Barat. Di sini saya akan melakukan penyuluhan ya Bu ya kepada Ibu terkait latihan nafas dalam dan batuk efektif. Waktunya kurang lebih 30 menit ya Bu ya. Baik, saya lanjutkan ya Bu. Nah, sebelum ke teknik latihan nafas dalamnya, saya akan menjelaskan sedikit mengenai apa itu latihan nafas dalam dan batuk efektif. Yang pertama bisa sambil dilihat ya Bu ya, di sini ada latihan nafas dalam. Latihan nafas dalam adalah bernafas dengan perlahan menggunakan diafragma ya Bu, sehingga memungkinkan abdomen atau perut terangkat perlahan dan mengembang penuh. Nah, latihan nafas dalam bukanlah bentuk dari latihan fisik. Ini merupakan teknik jiwa dan tubuh yang bisa ditambahkan dalam berbagai rutinitas guna mendapatkan efek rileks ya Bu. Praktik jangka panjang dari latihan pernafasan dalam ini akan memperbaiki kesehatan Ibu. Bernafas pelan adalah bentuk paling sehat dari pernafasan dalam. Baik, selanjutnya saya akan menjelaskan mengenai batuk efektif ya Bu ya. Batuk efektif itu suatu metode batuk dengan benar di mana Ibu atau klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah, mengeluarkan dahak secara maksimal. Nah, batuk merupakan gerakan yang dilakukan tubuh sebagai mekanisme alamiah. Gerakan ini pula yang kemudian dimanfaatkan kalangan medis sebagai terapi untuk menghilangkan lendir yang menyumbat saluran pernafasan. Baik, selanjutnya tujuan dari latihan nafas dalam dan batuk efektif ini yang pertama yaitu mengurangi nyeri luka operasi saat batuk, yang kedua membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret, yang ketiga mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium, yang keempat mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret, yang kelima meningkatkan distribusi ventilasi, yang keenam meningkatkan volume paru, dan yang ketujuh memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Langsung saja ya Bu ya pada indikasi dan kontraindikasi. Nah, pada indikasi latihan nafas dalam dan batuk efektif, indikasi itu yang diperbolehkan ya Bu. Yang pertama ada COPD atau PPOK, yaitu penyakit paru obstruktif kronik. Yang kedua ada emfisema, yaitu salah satu dari beberapa penyakit yang secara kolektif dikenal sebagai penyakit paru kronis atau PPOK yang tadi. Yang ketiga fibrosis, yaitu pembentukan kelebihan fibrosa jaringan ikat. Lalu yang keempatnya asma, yang kelimanya infeksi dada, dan yang keenamnya pasien bed rest atau post operasi karena pasien akan mengalami pemasangan alat bantu nafas selama dalam kondisi transetesi ya Bu. Baik, selanjutnya kontraindikasi atau yang tidak diperbolehkan untuk dilakukannya latihan nafas dalam dan batuk efektif. Yang pertama ada pneumotoraks, yaitu suatu keadaan di mana terdapat udara bebas dalam ruang antara pleura yang merupakan suatu keadaan gawat darurat. Yang keduanya ada hemoptisis, yaitu meludahkan darah yang berasal dari paru-paru. Dan yang ketiga ada edema paru, yaitu keadaan terdapatnya cairan ekstravaskuler yang berlebihan dalam paru. Dan yang keempat ada efusi pleura yang luas, di mana efusi pleura ini dikenal dengan cairan di dada ya Bu. Jadi di rongga dadanya ada cairan. Baik, Ibu sudah paham ya dari penjelasan sedikit tadi? Paham. Selanjutnya kita ke tahap tekniknya ya Bu ya. Ibu di rumah bisa sediakan alat dan bahan yang pasti ada di rumah, yaitu tempat sputum. Bisa gunakan wadah yang jarang dipakai, bentuknya apa aja ya Bu, yang penting buat mewadahi sputum atau dahak. Yang kedua ada tisu, yang ketiganya sarung tangan, jika tidak ada juga tidak apa-apa. Yang keempatnya masker, itu jika dilakukan dipakai boleh atau tidak. Dan yang kelima ada air putih hangat dalam gelas. Nah, yang pertama itu tindakannya, letakkan satu tangan di dada, lalu tangan di perut seperti ini Bu ya. Nah, setelah itu lakukan nafas dalam perut dengan cara menarik nafas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan. Jaga mulut tetap tertutup. Jadi tutup mulutnya ya Bu ya.
Nah, setelah itu yang ketiganya rasakan pengembangan perut. Nah, punggung ibu jangan sampai melengkung ya Bu, tetap tegak. Selanjutnya tahap nafas hingga 3 hitungan. Narik, tahan. Nah, setelah itu hembuskan nafas perlahan dalam 3 hitungan lewat mulut, bibir seperti meniup. Jadi buka kecil aja bibirnya Bu. Nah, ini untuk nafas dalam. Nah, untuk selanjutnya di batuk efektif. Nah, pasang perlak dulu. Sebelumnya kita pasang perlak dulu, boleh di bawah atau kalau misalnya sambil tiduran di samping tempat tidur ya perlaknya. Lalu pegang wadah sekretnya, wadah dahaknya dipegang sama kita biar nanti pas batuk langsung ke wadahnya. Setelah itu, setelah mempersiapkan alat tersebut, duduk atau miring, lakukan nafas dalam 2 kali. Setelah itu pas inspirasi yang ketiga, jadi kita nafas dulu, tarik nafas 3 kali. Nah, yang ketiganya ditahan lalu dibatukan dengan keras sambil megang wadahnya. Nah, setelah itu ibu boleh dipraktekkan. Udah mengerti belum Bu? Yang nafas dalam. Yang nafas dalam itu kita di sini bisa dilihat kan? 3 hitungan. 3 mulut tetap tertutup. Nah, tarik nafas dari hidung 3 kali. Kalau untuk yang batuk efektif, siapkan alat yang tadi, wadah sama perlak. Lalu tarik nafas, buang, tarik nafas lagi, buang, tarik nafas, tahan 3 detik lalu batukan. Nah, yang keras ya Bu ya, nanti seperti itu. Nah, setelah dibuang dahaknya, setelah dikeluarkan, jika belum boleh diulang, tapi istirahat dulu, jangan langsung ya Bu ya. Nggak keluar nih dahaknya, boleh diulang tindakan tadi batuk efektif, tapi jangan langsung, takutnya ibu kecapean. Jadi diam dulu beberapa menit baru dilakuin lagi tindakannya. Setelah itu, setelah sekutunya keluar, langsung minum air putih hangat yang tadi telah disediakan, seperti itu ya Bu ya. Nah, baik, mungkin cukup sekian ya Bu ya penyuluhan dari saya. Ibu mengerti kan ya? Mengerti ya. Boleh dijelaskan ulang nggak Bu, batuk efektif itu seperti apa? Tarik nafas dulu 2 kali, lalu yang ketiganya waktu tarik nafas setelah dibuang dihembuskan itu kitanya batuk ya? Ya, seperti itu ya Bu ya. Jadi bisa dipraktekkan di rumah. Jika ibu bingung, nanti saya akan kembali memberikan teknik ini, menjelaskan ulang kepada keluarga ibu. Jika ibu bingung, mungkin ibu juga udah paham ya Bu ya. Terima kasih ya Bu atas waktunya. Terima kasih juga atas kerjasamanya. Semoga teknik ini bisa ibu lakukan di rumah dan bisa ibu mengerti juga ya Bu ya. Terima kasih banyak Ibu. Ya, terima kasih.